Hello. Tuni'n ka channel entu tengteng na vek un ka hon muak ahi. Tuni'n ei mite laka dinga taksa lam ah leh na upa mahmah Pu Zamthang Munsong Guite hi houlimpih lei chi a, amah ahihleh tulel in Aizawl khopi a om a. Aman Japan gal bang leng ana dou kha pha ahihna hi. Amah apan zaknophuai thu bangzah hiam om ngei ding i gingta, houlimpih leng i chi ahi. Huaiziakin tua panin hiai na na etna uh hi, a tawp tan ana en suak dingin, a tawp tan ana en suak dingin ka hon chial ahi. Tuin i pan pah ding. Awle, tuin hiai i mai ah hi Pu Zamthang Munsong Guite leh Pu Khamkhanmuan Munsong Guite, ken chu Pa Muan ka chi mai a, a tapate laka a nihna ahi a. Aman hon panpih thei diam ziakin kipahhuai sa a, tuin houlimna dot nop i neihte bang dongin houlimna pan lei chi a. I zakna lam neuchik, upa ta hi ziak un kha Pa Muan in hon na huh ding ahi chih hi i kitheisak ahi. Tuin houlimna i pan ding. Ahihleh Pupu, nang kha na kichiamteh dan, i chiam a na theih dan in kum bangzah vel a upa hita dingin na kingaihtuah leh? Ma. Kum bangzah vel a upa hita dingin na kingaihtuah leh? Kum 102 a upa hi dingin ka kigingta ta ve. Huchi ahihleh chu 1920 leh 22. Chih vel a piang chihna ahi maw? A piang. April kha maw? Oh, kipahhuai. Ahihleh, Japan gal khong ana dou kha chih dan deuh ka za, thudik mah hia leh? Dou kha, dou kha chih di mai, Japan gal suk lai a, sepaih a kiam kha ven. Japan te a mel mahmah un na mu kha hia a taktak a? Mu kha lou. Koi mun khong ah na pang kha leh? A gal kapna hial a zaw ka tel kha kei a. Burma gam tuh 43 kum in Burma gam ah, Assam in Burma kum pen in ka kuan. Oh, ahihleh ei laka dinga tulel a kum 100 val dam mi tawmchik omte laka khat na hi a maw? Nou hun lai leh tu hun lai a kilamdan dan maw? Na muh dan tawmchik non gen thei diam leh? Tu hun lai na tu khanglui lai ahi a. Bangmah, tulai a bang a mi nei zou leh om thah lou. Development ahi lou ziak a i dik a. Chia, sepaih bang leh mi ut kim lou lai. A kuansa bang leh a guk a guk a tai bang, tai pawl bang a mu. Huchi lai ahi. Sepaih leh ki ut ta tam nai lou. Ahihleh maw, sepaih na pan lai un khaloh chih dan a hon pia uh hia, bangzah khong hon pia ua? A kipat tung na ahi a, Assam Regiment 16 hon lohsak uh. Assam Regiment a maw? Allowance tuh hilou. Allowance toh bangzah pha dia. Peng 16 maw na loh? Huai in bangteng a lei zou dia leh tu? Bangteng leh, 16 ka ke lou a, training sung in teng 10 hon pia ua. Zu khong hi a, bangbang hia mi te lou in zaw, a kikham mahmah thou. Oh, ahihleh chu, tulai a, a sing a simlohte toh kibang veve thei ve maw? Training lai a teng 10, teng 10 hon piak ve ua leh chu 26 bang loh khia chihna ahi ve maw kha khat a. Sepaih na pan khak dan tomkim hon gen ve leh. Bang e? Sepaih na na lut khak dan tomkim in na hon gen diam? Sepaih lut khak dan, Churachandpur a Mission School a sikul kai ka hi a. Huai ah sum haksa lua. Vangaitang a kipan a Churachandpur zotna ding a sum puak di bang kinei zou lou. I tun chiang a hon chawmna uh i muh ma a, i zat ding teng 3 khong bang kipe zou hamham. Teng 3 khawng pua kikuan in i tun chiang a, kha kim khat khawng. Tuamin na hon semsak ua, mission chawmte, a kha chin chiang a tu i lon pia un. Huai lai a antang ei kilei. Hostel a ki om a. Teng 3 tu kikai lou veve. Ahihleh sepaih maw. Na va pan khak dan lam la. Sepaih na va pan khak dan, bangchia sepaih a va lut kha? Sepaih khosakna haksa lua in chin, huaiziak a sepaih in pang leng. I sungte na hon chawm ngai lou, i sungte sum bang hawm deuh ding kichi a. Sum in lahna mah hi mai. Tulai dan a va tai tonton chih om khollou hia, ahihkeileh a lut baih sam hia? Lut baih thou ve. Va kila khang a, mun khat a hon hual ua. Bangchi chi dia a deihlouh pawl bang om, hon bawl ua hon tel khak teng uh. Bangbang hiam hon exam ua. Tai chih bang, bangbang hiam dotna om nawnlou. Ahihleh sepaih na pan sungin a khopi maw? Sepaih na pan sungin khopi koikoi ah na om kha a, ahihkeileh koikoi ah na va om kha a? Khopi a om khakna chiah kinei lou. I la le duty khawng in a kikuan a, Calcutta khawng, Lucknow lam khawng bang ah tu duty khawng in ka kuan kha. A gal taktak chu kap kha man lou maw? Kap kha man lou deuh. A gal taktak kapna ding in a, ka company ua ka sap pa un na deihsak lua a. Nepali te ahi na a. A gal kap taktak a kuan ma in a training center ah hon sawl a. Shillong ah. Huai chu Digboi a kum khat val khawng ka om nung un a. Ahihleh maw, sepaih a full pension na hi hia leh? Sepaih a pan full pension na hi hia? Sepaih na tawp kha, full pension a tawp na hi hia chi ve. Pension tha lou. A ut ut tawp theih. Japan te gal zou a kihih tak ziak a, a ut ut tawp theih chi ua. Huai a, a tawp ding a min kipia a, huchia kitawp hi mai. Pension sum na sang hia leh? Pension sang lou. Oh, ahihleh. Kum 5 khawng lel kia ve ni pan. Oh, sepaih kum 5 maw na pan. Sepaih a pan a na khawl nung in bang deuh lam ah nek na zong a leh? Bang lam toh kisai deuh ah nek zonna na pan a? Sepaih a pan a tawp nung in maw? Sepaih a pan na tawp nung a bang lam ah na nek zonna? Lou nasep. Tai mai a lou nasep hi ka lohching kei a. Lohching zou lou. Nisa bang kithuak zou lou. Ahi na, va ngai tang a, sikul, Christian pawl, NEIG Mission hon khen zak ua, bial, a bial, a bial in a, Presbytery in a hon khen ua, huai a pat in a va ngai tang te leh, i leh, pawl khat ka na phut thak ua, Vangai Christian Conference kichi in a, pawl ka kiphut ua, huai ah tu makaitu khat in ka pang. Oh, ahihleh maw. Nang pianna khua diktak koi zawn na hia leh, bang khua a? Phaitong khua ahi di. Phaitong i chih Guite kual lam a maw? Huai lam a. Phaitong khua. Ahihleh na tate la mi bangzah, numei bangzah, pasal bangzah? Na suante? Ka suante. Tate. Pasal nih, numei guk. A vek a giat maw? Ahi ua, numei khat in a neu lai in hon sihsan a. Huai lou teng zaw kidam kim lai hamham. Ahihleh pipi om nawnlou ei voi maw? Amah kha bangchi kum vel a, kum bangzah vel na hia, na kitenpih ahia le? Ba. Na zi bangchi kum a na kitenpih a? 47 kum in. Aman hon omlouh san kum la? Aman bangchi kum ai. A si. A khat zong a 14 a, 15 a. September 15, 2014. Oh, 2014 kum a maw. Oh, oh. Ahihleh maw. Saptuam khat ana pan chi mai ni maw. Huai laka heutu na hi a. Tua bang saptuam a om lel. Huai laka saptuam tuna huai lai in a, vaihawmna lam ah chiang in a, a secretary in ka le, a secretary in ka pang a. Huai a ka om sung in a, sikul pu khat in hon pia uh. Sikul pu khat in ka na om kha. Ahihleh tua huai nung a saptuam dang bang ah na lut a leh? Huai nung in a. Huai nung a saptuam chih ding, 46 khawng apat in a, Reite Shillong ah hong om a, huai a college naupang hon in baptisma pang ta in saptuam ah na lut a, huai a Bible gal leh nou ka mu kha a, huai a, kei leng hoih ka sa a. Baptisma hong tangsak un, ka chi a, ka chi a la, Pumkhallal leh, bang ai, Doukhup te pa, Elngai te pa, Kamdekhup, Kamdekhup, amau leh college kai lai. A hong kuan ua, hong baptis ua, a pat a Khrist saptuam a na lut ka hi. Ahihleh chu Khrist saptuam a ding a Bible student te hilou maw? Bible student hilou te laka piangthak masa pen na hi diam? Bible. Khrist saptuam a maw? Huai Alpha Bible College student hilou te laka dia a piangthak masa pen na hi diam? Chi ve. Ka hi di. Oh, kipahhuai mahmah, tuni tan ginom takin na om a. Pathian in a hon ompih a. Pathian tua piangthak. Ahihleh pupu i nang a maw? Tulai khangthak te a ding a na thukhah nop bang om a? Tulai khangthak te dia ka thukhah nop tuh Khrist saptuam i ka lut tung in a, muchian zou lou pi a lut ka hi na a. Ala ka ngaihtuah chiang in a ka muchian ta a. Christian ahi photphot uleh Khrist saptuam mah lut le uh, huai ka deihsak. Hoih mahmah. Ahihleh maw? Phaitong khua a piang chi leh, huai apan Vangaitang bang kum vel a lut na hi dia? Phaitong khua a piang in kum 2 ka phak a Songtal a pem hi leng kilawm. Huai Songtal a kum bangzah om kha ka hia chih kithei lou. 30, 1930 kum tawp a Vangaitang lut Songtal apan a. Ahihleh Vangaitang gam kha thei hoih mahmah di na hi a maw? Vangaitang a i pipute ana sulnung uh maw? Gen tham om hi'n na thei a? Vangaitang a pipute sulnung maw, gen ding om hia? Gen tham di pi leh ka, chi pi a gen tham di pi leh tulai bang in a, hausa te ana mawl lua. Bangmah khiak lou kei huai lai a. Chingmun khua ka hausa pau tuh mi minthang khat ahi a, Tuanthawng, Vualnamte. Huai khua ka na teng ua. Sikul mission a sikul ana ngai thupi a ban le. A khopi sate, Hansip mi, Luaizakham. A va tel khelkhel a, mission a sikul ngen in, a va deih tel a, zomah lai a. A deih tel bang in a, a lohching zel a. Huai sikul a na kipan khia ka hi. Ahihleh maw, Vangai tang dung a Khupching Ngambawm chihte, sulnung khong a gen uh omte kha taktak mai diam? Sulnung taktak hi dia ka gintakna om. A kihelna uh chih bang, a zawltaina uh chih bang, a buk bang. Simin a kizut hileh kilawm mua lampi kiang khat ah bunte khodang ah a hawm a me ua. Ngai lou, Ngambawm suang kap a chi ua, Patpi bunte khonawl ah khat a om a. Tun zong om nawn kei di suang mua ta ia. Huai chiang in a, a sulnung, Ngampa bung ah, a vok kuang, Ngam vok kuang a chi ua, suang, a kisek, vok kuang bangbang, lampi lai a om a. Huai sulnung ka theih tuh huai ahi. Aw. Ahihleh Ngambawm leh Khupching tanchin a taktak a thil tung ahi din na gingta hia? Ma. Khupching leh Ngambawm tanchin maw? A taktak a thil tung ahi diam? Tangthu maimai ahi diam, ahihkeileh taktak ahi diam? Chi dan ahi. A taktak ahi. Tua ka chihte, a zawltaina buk bang om a. Ngalngam suang kap a chih bang om a. Huaite khong bang a om ziak in a taktak hi mai din leh ka gingta. Ngalngam toh kisai maw? A tutna kichi Kawlbang a kha. Suangkuak kha Aibulon gam a om ei ve. Tua Vangai tang toh Aibulon lam i chia kigamla mahmah maw. Hichi tuk a lian gam kha nidang a ei a ana hih ziak ahi diam? Huai lam tanchin, huai lam a te cha bangmah leh mukhak ka nei kei a, kivak kha kei a. Ngalngam ngawidohna a chi ua. Ia, Tualbungte khozawn chi leh, amah tuiluang ah suang, tui lai a, chia om thum, thum kizom a chia om. Huai a khang ah khat a om nawn a, huai zaw ka va mu kha. Khupching leh Ngambawm bang leh maw. Palkhuang gam khong a kha a sulnung uh gen di om maw. Huai lam apan a hiai Vangai tang i chih chia gamla khop hi zel maw. Hiai tan gam khe a hong kitaipih mah uh ahi diam? Ahihkeileh i phuahtawm ahi diam? Mi phuahtawm ahi diam, huai a. A taktak a sulnung uh i muhte lah min va bawl tel lou ding a, a taktak mai dia gingta kei ve. Kon dotna ziak maw. Nou neu lai khawng a taktak deuh chih om di hi ven maw, thil kigen. Huchibang khawng om lou hia, chi dan ka hi. Kum 100 paita thil. Huai ma pek a thil tung hi leleng. Kum 100 bang hita na hihna. Na na zak dan uh nou a tulai sa kinai zaw maw. Huai ahihna ah, a chiang kilkel mah ahi chih dan deuh khawng, a gen chet theih di dan om lou a diam? Chiang kilkel, Ngalngam singkhiak, a chih bang uh lah. Min zaw a bangmah nei hon kha kei ua, Buangmun gam ah. Singlubul chiang a chi ua, sing khat. A bul sum sang khop. Huai kha. Keu het lou bawk a hing. Sel tuam khol lou. Huai bang a om a. A taktak mah tu ei ve maw. Ahihleh i pupa tawn dan ah maw. Hiai silak chihte khong na na hih kha man hia? Hih kha man lou. Oh. Sawm giak chih khong, sawm khong na na giak kha man uh hia nou hun tan a? Giak kha man zual. Bangaitang a kitel leh kineu lai in chin bangaitang. Pema. Sawm leh kigiak kha man gina lou. Khua leh khua kisim chih khong nou neu lai na om kha lai a? Hih kha nawn lou. Huaite tu, ei neu lai khong a i nute i paten tangthu a na gen uh kiza kha leh. Ahihleh maw. Tua Meiteite toh ei mi kal khong i gen chia maw. Kaparang mun a kilemna chih khong, Sanjenthong a kilemna chih khong kigente nou lai, neu lai khong a kigen kha hia? Kigen kha. Pu Gou Khothang Guite toh Meitei lengpa kal thu khong. Gen kha guat guat mang a Pu Gou Khothang a ya. Kua ya. Amah kia kua na kua ya ya kua leh lampi lai a gul thampi e lam na khak. A nungzuite'n a, Pu, hoh dah ni, gul pen lam khak ahi, a chih leh thumang lou a. Kuante chia a, a chia Meiteite'n na man ua, a suangkul a na khum lum uh, chih thu kha a kiza. Ahihleh Gou Khothang maw. Tanchin khong a thuk zaw deuh a na theih bang om a? Gou Khothang, Pu Gou Khothang Guite tanchin maw. A gil zaw deuh, a thuk zaw deuh a na theih bang om a? A chih chih bang lou ka thei tuan kei. Ahihleh houlimna hoihtak non neihpih thei a, kipahhuai a, sawtpi ana dam in aw. Chibai di. Kipahhuai e, nong veh veh, nong veh veh zou a. Kei leh kipak lua aw. Nge no. Aw leh tuin a, Pu Zamthang Munsong Guite toh houlimna i zou thei a, Pa Muan bang in la, a kal lak lak a hon panpih thei chiang kipahhuai sa e, Pa Muan. Chidam in om ni leh, kipahhuai. Pupu leh khatvei chibai thak ni leh. Ka channel ana entute tengteng om nuam leh mangpha. Tunung chiang a leh chibang a ngaihnop huai pipi hong kikoih zel ding ahi. Ana subscribe un la, ana follow un. Kipak e, bye bye.